Wel, diolch yn fawr. Dwi'n holl yn nervous. Dwi'n holl yn gyfforddus. Mae wedi bod yn anodd, mae gen i berthynas gwahanol iawn efo pawb dwi wedi gyfweld wrth gwrs, rhai dwi'n nabod ers blynyddoedd, rhai dwi mond wedi cyfarfod unwaith a bob dim rhwng hynny. Maen nhw gyd, dwi'n meddwl, yn bendant yn eitha intrigued o gael ei geiriau ar y llwyfan. A dwi'n gobeithio bod nhw gyd yn edrych ymlaen, ond gan i weld. Mae Arwel wedi rhoi y dewis i'r actorion, gael cyfarfod yr cymeriadau. Mae gynna ni, wel, nes i gyfweld, dwi heb gyfrin iawn, dwi'n meddwl rhyw 30 balli o bobl. Wow. Ac erbyn hyn, mae gynna ni 16 o gymeriadau, mi o'na 17 ddoe, felly da ni newydd gael gwarad un ar yr eiliad ola yn anffodus.